Ndabahaye mwaramutse, muri kumwe na Caritas Nduwimana. Dusanzwe tubategurira ibiganiro bitandukanye, aho dutumira abatumire batandukanye bakaza kutwigisha, kutwungura ubumenyi ukuntu dushobora kwiteza imbere. Ariko kandi uno munsi twasubiye gutumira umuyobozi mukuru wa BMBC Group kugira ngo abandanye aduha ubumenyi nk'uko ahora abikora. Turamwitura rero, tukamutumako dufise icigwa iki kugira ngo tuvugane ukuntu umuntu ashobora kwiteza imbere, ukuntu umuntu ashobora kuba mu kibano, mu gihugu, ubuzima iyo bwanse dukore gute. Ni muri kino kiganiro rero aho aza kutubwira gute umuntu ashobora kuva mu kibanza arimwo agashika mu kindi kibanza. Umuyobozi mukuru rero wa BMBC aratubwira ati: "Ntushobora gutunga utarushe", ati kandi ubutunzi ntibushobora kuza gihuruduka. Araza kutubwira ukuntu umuntu ku giti ciwe ashobora kuva mu bukene akaja mu bantu babayabaye, canke agashika mu mugwi w'abatunzi. None wova gute mu mugwi woba urimwo ukaja mu wundi? Ni muri kino kiganiro aho muza gukurikirana gute wo kwiteza imbere, ugateza imbere igihugu, ugateza imbere umuryango, mbese n'ikibano ukagiteza imbere. Turaza kwiga cane ku citwa classe moyenne, uko yubakwa, gute umuntu ku giti ciwe canke mu gihugu ciwe, ndetse no mu muryango wiwe ashobora kubiteza imbere. Ni mumwumvirize aho twasubiriye kumutumira ibitandukanye. Rero muri kino kiganiro muraza kuvyumviriza, aho kino kiganiro ndabafitiye ibice bitatu, ariko kandi iki kikaba ari igice ca kabiri. Ni mumwumvirize. Nimba uri umurimyi, ukaba wewe ufise hegitari urimamwo, raba haguki impande yako atawukota, urime zitatu, zine, zitanu. Aya mahera ava muri izo hegitari zirenze kuzohora zahora ziguha ivyo kurya n'ivyo kwigisha abana, azoca agufasha kugira amakonti ariko amahera canke iyindi migambi, canke uvoyage uje i Buraya kuraba hariya Trump ateramira, hariya akorera akazi Washington, naho utakijayo. Ngira mu myaka iza tuzokwemererwa kujayo. Turi kumwe. Ni ukuvuga iki? Agura aho urima. Nimba uri umworozi, inka yawe ikavyara zibiri, kubera ko uca uzigurisha? Yorore ivyare génération ya kangahe, igere kuri 10, hanyuma uce ufata zitanu zigurisha, urabe ko buri konte iriko miliyoni 20. Nimba uworora inkwavu, kubera iki utarenga kuri 20? Guma kuri 20, nizikwire 500, urabe ko buri moto ni konte iriko amahera. Nimba worora ingurube zikaba abantu zigukundiye, kuki wama utarenga muri mu ngurube 20? Kuko utoshikana 200 ingurube tugira ngo ugure imodoka, wagure amatongo, ugure inzu, ubake inzu nziza, ugure moto, ugure iki? Kubera iki inki ivyaye wama uca ugurisha izivyaye kandi ufise aho ziragirira? Muriko muranyumva? N'imbeba z'ikizungu nuko nyene, n'impene nuko nyene, n'intama. Igihugu c'u Burundi cuzuye abantu banka ko inka batunze zirenga zibiri, banka ko aho barima harenga ihegitari, banka ko impene batunze zirenga zitanu, atamvo n'imwe. Birimira byose, hafise ibyo bakeneye byose, mugabo akanka ko ibyo akora bikura, kandi igihugu cacu cimbuka n'ibindi. Urumva igituma rero tutateye imbere? Abantu ntibashaka ibintu bikura. Umuntu yumva umenga ashoreye kwa nakayoba. Kandi narababwiye ko ntibikunda ko umuntu atunga atarusha. Ntushobora gutunga utarusha, ubukene bwo burizana. Mbega umuntu yashobora gutunga no kuba umukene yakoze cyane, kubera ibyago bishikira umuntu: kubura abantu bagufasha, kwibwa, guhamwa n'ibindi byose, n'ibindi bintu bituma umuntu aba umukene. Ni ukuvuga gukena arashaka kuza gihuruduka. Umuntu ashaka gukena gihuruduka kandi yari yaripanze, ariko ubutunzi ntibushobora kuza gihuruduka. Umuntu ntashobora kugira business gihuruduka. Yoshaka kuronka akiba amahera y'umuntu akashaka kwikone, mugabo ubwo si bwo butunzi turiko turavuga. Turiko tuvuga ubutunzi buva mu vyo umuntu yakoze, ashobora gukuza canke agakuza canke agakuza. Mwabonye ukuntu igihugu cacu kitagize nte, kitateye imbere. Abantu ntibakunda business, barondera utuntu twabo twonyene. Nariko mvuga rero kuri wewe uriko yanyumviriza, urabona igituma utateye imbere? Kubera ko umaze imyaka 10 ukora vya bindi wase ko kubikuza atambo n'imwe, ukama woroye ingurube imwe, inka imwe, ukarima are imwe, ukagira iki, ukagira iki, ukagira iki. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu. Kuva mu 2012 BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miroir ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayari karaduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa. Wiguriye inzu yawe, mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke canke kw'idenira izomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu, igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze. Umva akabirya kayo: yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi. Naha ubu rero ngomba naho ndabasigurire ukuntu umuntu ku giti ciwe yoshobora kuva ngaha mu bakene akaja muri classe moyenne, canke ukuntu yoshobora kuva muri classe moyenne akaja mu batunzi. Ivy'ukuntu ava mu batunzi akaja ivy'ukuntu umuntu ashobora kuva mu batunzi akaja mu babayabaye, canke akaja akava mu babayabaye, mu hagati hagati, akaja mu bakene, ivyo urumva nta muntu yovyigisha, kuko birazwi, ni ingorane ziba zashitse ahantu aba canke ukuntu yifashe. Umwe wese rero muri twebwe turiko turayaga kino kiganiro, Imana imurinde gusubira inyuma, iturinde gusubira inyuma. Ntawo kuvyigisha umuntu ngo uzugire ukuntu ukuntu uku. Mugabo haba ari ibintu politique, sécuritaire, naturelle vyabaye, ma force majeure atuma abantu basubira inyuma. Voilà. Ubu rero n'umwanya wo gukurikirana. Wewe uri kurankurikira, wova gute muri aba bantu? Wewe wova gute mu bakene uje mu bari hagati na hagati, muri classe moyenne? Wova gute muri classe moyenne uje mu batunzi? Icyo nico ngomba kugusigurira. Murazi Abarundi murakunda ibintu vy'ibihamama. Turiko turavuga ivy'ibiharuro mu kanya, ku buryo abantu benshi biyumvira ko umuntu ashobora gutera imbere, agateza imbere umuryango wiwe, agateza imbere igihugu, atabitahura, atabiteguye, atavyize. Oya, ibintu byinshi bisaba umwanya. Classe moyenne yubakwa gute, umuntu ku giti ciwe canke mu gihugu canke mu muryango? Aha nibaza ko muriko murankurikirana. Aha ngo bavuge ibiberekeye, ndazi ho muca mubitahura. Naberetse ukuntu umuntu ashobora kubimenya mu gihugu no mu bindi, ko abantu bari muri classe moyenne canke batariyo, ukuntu babikontorora n'ibindi. Nabasiguriye ko umuntu adafise ama données y'abantu ariko aranketako, atomenya ko batunze canke bakenye. Umuntu ku giti ciwe, bamwe baba ari abarimyi. Uri umurimyi, kugira uve mu bakene uje mu bantu bari hagati na hagati, bari muri classe moyenne, nk'aha iwacu, jewe mfatiye ku karorero k'iyo mvuka, jewe nakuze papa yarima itabi. Niryo papa yarima, yari umurimyi w'itabi, akarima ibitoki, hanyuma kafe. Jewe ibi nivyo hanini nabona muhira iwacu turima, nivyo vyari nk'ibiterwa njabuka amazi. Kugira papa twigishe, yagurisha itabi n'ab'i Bujumbura baraza. Nawe nyene yari umu entrepreneur nk'uko ku muhungu wiwe. Papa yari umu entrepreneur akomeye nk'uko ku muhungu wiwe Mitagato. Burya ab'i Bujumbura baraza kugura itabi iwacu. Abantu bavuye i Bujumbura baza kugura itabi iwacu, kandi jewe nta tabi nywa, mugabo papa yararinywa. Mugabo kubera twarikuriyemwo, umunsi umwe umuganga yambwiye ko mu mubiri wanje abonamwo itabi ryinshi, sivyo yarinze kumvura kugira ngo nkire. So abarima itabi baca basanga nawe umenga bararinwa. Papa rero yararima itabi bijya bita tabac, bimwe vy'ibi, ku buryo n'ab'i Bujumbura baza kuritora iwacu. Papa kandi yararima ibitoki vyinshi, akanagana urwagwa ruryoshe, twarashobora kandi n'ikawa. Kawa kugira donc turye inyama, kugira batugurire umuceri, kenshi twaba papa yaba yahembwe co kimwe n'abandi barimiro, niho twarya umuceri, niho twarya inyama nyinshi. Voilà, ibindi ntitwabirya, sivyo? Kubera iki ngombye gufatira ngaha? Mu bisanzwe mu Burundi nta classe moyenne yateye imbere cane, kubera ico gihe twe twakura igihugu cari kiri mu ntambara. Ariko hariho n'ikindi kintu je nabonye intambara imaze guhera, kuko urumva jewe nabayeho iriho, ndinda nkuru iriho, urumva nakuriye mu Gwimo, n'abantu benshi bandaba ndazi bakuriye mu Gwimo. Rero twavukiye mu ntambara, mugabo twagize amahirwe irahera mu nyuma. Rero icyo nshaka kubasigurira nuko je papa namye mbona misi yose itabi aririma muri ya matongo yiwe gusa. Papa ntiyigeze avuga ati: "Ko mbona abakiriya ari benshi, reka nkoteshe n'aba babanyi bose batariko barayakoresha amatongo, nongereze itabi rireke kumpa amafaranga yo kujana abana banje kw'ishure gusa no kunywa urwagwa, reka nongereze rimwe n'amahera yo kugura imodoka canke yo kwagura amatongo." Oya, yagumye yirimira hamwe iwacu gusa hari hakwiye, mugabo ivyavamwo vyari bidukwiye umuryango n'ivyo kuziganya. Ntihari harimwo ibyo vyoshobora kugura amatongo ayandi menshi, imodoka canke imoto, inka nyinshi dufate, n'ibindi bintu vyerekana ko umuntu yateye imbere. Papa yaraba ati: "Abana banje bafunguye neza gatatu ku munsi, n'umusururu bashatse barawunywa w'amasaka canke w'uburo." Hanyuma akaraba ati: "Abana banje bakeneye imuhwi canke ibiyoba bararya." Yaca avuga ati: "Ivyo birakwiye." Hari ukuntu Abarundi ari basa tuntu twanje, bameze nka ba bantu banka kurimira umwana w'inyoni, uwabo nawe agaca yicwa n'inzara. Kukuntu papa yari afise abakiriya, iyo yashobora kwagura itabi mu myaka ya 96, mugabo hari mu ntambara. Ngira ngo nuko nakuze, ariko sinari kumuremesha kurima itabi. Iyo nkura agifise amagara akiri kibishobora, namwanga kuraja kurima ibitoki n'ikawa, kubera itabi urumva ni bibi kurimwa. Ariko iyo papa avuga ati: "Ko mfise abakiriya, reka aho kurima hegitari nkotere n'ababanyi, ndime hegitari 10. Ibitoki aho kurima iwanje gusa, reka nkotere n'ababanyi bafite amatongo batadevelopa, nongere ku hegitari 10." Gutyo gutyo gutyo, ni kafe uko nyene. Ni ukuvuga je nayo kuri iwacu hari nk'imodoka, kuko harimbuka cane. Kandi ibi ndiko ndavuga, abantu benshi ntabyo bari bazi. Nta concurrence papa yari afise, ntawari kumubuza kubishikako, kuko hari byari bikenewe. Mugabo ico gihe uca wibuka yuko naho ndabivuga nta miduga yari igwiriye. Urumva ubirimye ari vyinshi, iwacu bitwara gute? Ubu irahari n'iwacu no muhira irashikayo, no mu Rutara bagaparika imodoka. Muga ico gihe nta miduga yari ihari myinshi mu gihugu. Sinzi rero ko vyari kuza biroroha kubishikana i Bujumbura, za Gitega n'ahandi. Urumva ndiko ndabigisha ukuntu umuntu ava mu bakene canke abantu bato bato akaja mu bantu bateye imbere. Iyo rero papa yagura harima, akagira urudandazwa rwo gushora, vyari vyoroshe ko aba umutunzi. Mugabo umuntu akora ibintu kubera avyiyumvamwo. Mwanabwira nti abantu bicwa n'ukuntu biyumvira. Abantu benshi rero vyanka ko bava mu bakene, classe moyenne, riche. Abantu benshi rero bananirwa kuva mu bakene kubera bamaze imyaka 50 bakora ca gikorwa nyene badahindura. Ntibigera uva ngaha ngo ushike ngaha. Genda rero mu ndabiri iwanyu Makamba, iwanyu mu Kirundo, mu ndabiri abarimyi barima bakimbura, mugabo batigeze bakuza aho barima n'igihe byaba bishoboka. Bonye binagishoboka n'isi ntimbuka ngiye twakura. Mugabo mu myaka za mirongo za 2000, za 90 na kangahe, ahatari hari intambara, sivyo? Mugo urumva igihugu cagize n'ingorane nyinshi mu Burundi, bitakunda ko iterambere abantu baniyumvira iyo migambi. Burya abantu biyumvira iyo batekanye. Ivy'iterambere abantu bavyiyumvira iyo batekanye. Wumvise ibombe, nta bwenge bw'iterambere ushobora kugira. Uba uriko wiyumvira ukuntu ubaho, ukuntu ubunda, ntibikunda. Wumvise ubuhiri, ntibikunda. Rero abantu benshi usanga guhera mu 80 ahantu yari ibijumbu hari hahandi nyene, atigeze akotera umubanyi we ngo yagure, agira ivyo arya n'ivyo ashora. Usanga umuntu yorora impene imwe, uko ivyaye n'igihe adakeneye amahera agaca agurisha izivyaye, akazokwamana imwe, kandi afise aho aziragira ahantu hari ubwatsi. Umuntu akazokwamana inka imwe, arimbura, mugabo ntigere yumvira ati: "Burya nozorora, ko mfise abazimfasha, mfise nozorora zikaba 30, hovamwo mw'imodoka, hovamwo ikonte iriko amahera, hovamwo ibindi bintu vyinshi." Umuntu akama yorora inka imwe kandi bikunda ko yokora 30. Umuntu akama arima ihegitari imwe kandi afise ahantu yosaba akarima 20. Murazi ko mbere leta ubu yavyoroheje ngaha mu Burundi, nuko ata igihugu nyene cacu caga, mugabo kiracadukwiye, kandi burya kizoguma kidukwiye. Nicaga gose burya kizoba tuza kwiyumvira ubundi buhinga bwo kubaho, nk'akaroti itagitunze gusa n'amatongo. Kizokwaga hamwe abantu bategeza gutungwa n'ibindi bintu, kandi bizobatunga neza bibaye ngombwa. Kumva ko abantu barideburira cane. Rero ufatiye ku barimyi, nk'uriko arankurikirana aca abibona, fatira iwanyu wewe aho uvuka, raba abarimyi bamaze imyaka 50 batigeze bafata inyovu zibakikije bazirime. Kandi ubu leta yaranavuze ati inyovu mbere zinabakikije ni muzirime. Umuntu akanka, ahaguma arima ngo je ngaha harankwiye, mugabo agaca yidoga ngo ndi umukene. Leta ikavuga iti saba musitanteri canke guverineri ahantu hose hatarimye muhatera ibiti vy'imikaratusi n'icayi n'ikawa n'amavoka n'iki. Ubu ukavuga ngo jewe wanje harankwiye, ngo abana banje ngo ndabigisha, ngo ndagira iki, mugabo abana bawe ntiwo barihira amavoyage, ntiwobigisha amashuri amwamwe, nawe ntiwokigura impuzu imwe, hariho n'icupa utigurira. Kubera iki urima bikeyi? Uca uguma hahandi. Rero uriko aranyumviriza, nimba uri umurimyi ukaba wewe ufise hegitari urimamwo, raba haguki impande yako atawukota, urime zitatu, zine, zitanu. Aya mahera ava muri izo hegitari zirenze kuzohora zahora ziguha ivyo kurya n'ivyo kwigisha abana, azoca agufasha kugira amakonti ariko amahera, canke iyindi migambi, canke voyage uje i Buraya kuraba hariya Trump ateramira, hariya akorera akazi Washington, naho utakijayo, ngira mu myaka iza tuzokwemererwa kujayo. Turi kumwe. Ni ukuvuga iki? Agura aho urima. Nimba uri umworozi, inka yawe ikavyara zibiri, kubera ko uca uzigurisha? Yorore ivyare génération ya kangahe igere kuri 10, hanyuma uce ufata zitanu zigurisha, urabe ko buri konte iriko miliyoni 20. Nimba uworora inkwavu, kubera iki utarenga kuri 20? Guma kuri 20, nizikwire 5 sa, urabe ko buri moto ni konte iriko amahera. Nimba worora ingurube zikaba ahantu zigukundiye, kuki wama utarenga mu ngurube 20? Kuko utoshikana 200 ingurube, tugira ngo ugure imodoka, wagure amatongo, ugure inzu, ubake inzu nziza, ugure imoto, ugure iki? Kubera iki inki ivyaye wama uca ugurisha izivyaye kandi ufise aho ziragirira? Muriko muranyumva? N'imbeba z'ikizungu nuko nyene, n'impene nuko nyene, intama. Igihugu c'u Burundi cuzuye abantu banka ko inka batunze zirenga zibiri, banka ko aho barima harenga hegitari, banka ko impene batunze zirenga zitanu, atamvo n'imwe. Birimira byose, hafise ibyo bakeneye byose, mugabo akanka ko ibyo akora bikura, kandi igihugu cacu cimbuka n'ibindi. Urumva igituma rero tutateye imbere? Abantu ntibashaka ibintu bikura. Umuntu yumva umenga ashoreye kwa nakayoba. Kandi narababwiye ko ntibikunda ko umuntu atunga atarusha. Ntushobora gutunga utarusha, ubukene bwo burizana. Mbega umuntu yashobora gutunga no kuba umukene yakoze cyane, kubera ibyago bishikira umuntu: kubura abantu bagufasha, kwibwa, guhamwa n'ibindi byose, n'ibindi bintu bituma umuntu aba umukene. Ni ukuvuga gukena yashaka kuza gihuruduka. Umuntu ashaka gukena gihuruduka kandi yari yaripanze, ariko ubutunzi ntibushobora kuza gihuruduka. Umuntu ntashobora kugira business gihuruduka. Yoshaka kuronka akiba amahera y'umuntu akashaka kwikone, mugabo ubwo si bwo butunzi turiko turavuga. Turiko tuvuga ubutunzi buva mu byo umuntu yakoze, ashobora gukuza canke agakuza canke agakuza. Mwabonye ukuntu igihugu cacu kitagize nte, kitateye imbere? Abantu ntibakunda business, barondera utuntu twabo twonyene. Nariko mvuga rero kuri wewe uriko yanyumviriza, urabona igituma utateye imbere? Kubera ko umaze imyaka 10 ukora vya bindi wase ko kubikuza atambo n'imwe, ukama woroye ingurube imwe, inka imwe, ukarima are imwe, ukagira iki, ukagira iki, ukagira iki, wase ko bikura. Nk'ibi bihugu by'Abarabu abantu ntibameze uko. Aha mu Buhindi, mu Bushinwa, bakora ibintu bikura.